Ya kinke mate wona myo. Nuka yo lante wona ma. Nuka yo lante wona ma. Onya ne neken gbe nyum don we mi vale wonu ke mi ndom yo a. Xavier, ni nya ke mi le gbon lo ke Kim. To teke mi do. Iye mi va ilele après à Xavier ni vale tu. Xavier Kim. Enyenyi gbada gbo nkono la le fie. Titele. Jaga pilato ben comme. Et non to dasia be ma le nyonu vi ma asa turo ko menei. Donc anyem do e gbere a khoso gbo. Jaga to o me go gbere ke a khoso gbo. E gomade. So kaka gama me vasia saya me a. O me nya be na gaga ke me mi le gbegbele mi le nu o le funu. Me ka le me gbe na mi. Xavier Kim we. O yo me gbe be na. So gbe wa gbe o la nya be na. A Xavier ni o nya. Xavier Kim, si gbere ke to nya na se ka pilato ben nya me kuna o. Elle va dimi agbe agbe. Ni me bo shi maku o. E gomade. Doji kuntolo. Me doji kunto. Xavier Kim. On to le nyabe. Jaga pilato a. Nta sila ga veni. Elle va di enya. Plewo. Ple jola nyowa. Agbe. Mi po shi myaku. On te le fia me po shi la ku. La ya te ka ko do. Jaga pilato le nyonta. Javi, me de koko no. De ndale nyamama. Elle a dit mi agbe. Mi seigneur. Ne o gbadomi. Fiaga Pilato yo. Mi munya bena e fiavi menya. E fiavi akima. To tetele hanti. Mega bijo Xavier Kim, mega joko. Enyo, bijo owe.